Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Tov zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz, hnamv jienv yietc zungv mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo lomh nzoih laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en beu ziux goux jienv mbuo jiex daaih. Yie se Bienh Wuonh Doz. Ih hnoi yie oix caux mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac. Hnamv jienv Ziouv nyei waac ih hnoi haih orn hnyouv taux yie ganh, yaac fih hnangv nyei orn hnyouv taux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo lomh nzoih duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv, bun mbuo nyei sienx fim jaa wuonv, jaa hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, haih zaangv wuonv sienx fim yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei hnoi. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv yietc norm hoqc dauh, gorngv taux ginv yangh ei sienx fim fai ginv yangh ei m'zing buatc. Ging-Sou yiem Tin Deic Douh 13 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc. Tin Deic Douh 13 zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 13 yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, tov mbuo lomh nzoih koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, lomh nzoih zimh mangc yaac muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Apc^laam dorh jienv ninh nyei auv caux ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv cuotv I^yipv Deic-Bung mingh taux Negepc. Lotv yaac caux jienv ninh mingh. Apc^laam butv zoih haic, maaih saeng-kuv, maaih jiem, maaih nyaanh camv haic. Ninh yiem Negepc yietc kang suiv jiex yietc kang, mingh taux Mbetc^en Zingh, aengx nzuonx taux Mbetc^en caux Ai Zingh mbu'ndongx, dongh zinh ndaangc corng ndopv-liuh yaac ceix jiez ziec-dorngh wuov norm dorngx. Apc^laam aengx yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv. Lotv gan jienv Apc^laam mingh. Ninh yaac maaih ba'gi yungh, maaih yungh guanh, maaih ngongh guanh, maaih ninh ganh nyei hmuangv doic caux bou. Yiem wuov norm dorngx nyei ndau maiv jangv, maiv gaux ninh mbuo i dauh yiem. I dauh zungv maaih saeng-kuv camv haic, juangc jienv yiem maiv njiec. Apc^laam nyei goux saeng-kuv bou caux Lotv nyei goux saeng-kuv bou ziouc da'hauv aqv. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh caux Be^litv^si Mienh corc yiem jienv wuov norm deic-bung. Apc^laam ziouc gorngv mbuox Lotv, Mbuo maiv dungx da'hauv. Mbuo nyei goux saeng-kuv bou yaac maiv dungx da'hauv weic zuqc mbuo se cien nyei. Ndau yietc zungv yiem meih wuov ndaangc maengx. Mbuo oix zuqc bun nqoi doic yiem. Se gorngv meih mingh zaaix bung, yie ziouc mingh mbiaauc bung. Se gorngv meih mingh mbiaauc bung, yie ziouc mingh zaaix bung. Lotv cau hmien samx mangc buatc Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh, cuotv So^aa Zingh wuov bung, maaih wuom-suiv longx hnangv Ziouv nyei huingx, yaac hnangv I^yipv Deic-Bung nor. Wuov zanc Ziouv maiv gaengh mietc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh. Lotv ziouc ginv Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh yietc zungv benx ninh nyei buonc, ziouc cuotv jauv yangh dong bung mingh. Ninh mbuo 200 fun ziouc bun nqoi doic mi'aqv. Apc^laam corc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung. Lotv aeqv, yiem Jor^ndaen Horngc nyei ndau-baengh nyei zingh yaac corng ninh nyei ndopv-liuh nitv So^ndom. So^ndom Mienh waaic haic, baamz zuiz dorngc Ziouv camv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux Apc^laam caux ninh nyei fun Lotv bun nqoi. Bangc naaiv douc Ging-Sou, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv yietc norm hoqc dauh, ginv yangh ei sienx fim fai ginv yangh ei m'zing buatc. Ndaangc mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mbuo gorngv jiex daaih nyei hoqc dauh, mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv mangc mingh yietc yiemc Ging-Sou, weic donv taux mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc nyei hoqc dauh. Naaiv yiemc Ging-Sou yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'7 yiemc. Mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc, mbuo oix mingh haaix fai mbuo oix maaiz haaix nyungc, ndaangc jiex mbuo oix zuqc buatc, liuz mbuo cingx daaih mingh, mbuo cingx daaih maaiz. Se gorngv mbuo ganh zaah mangc mbuo nyei maengc, yiem naaiv seix zaangc, mbuo haiz ziex nyungc gouv, mbuo haiz ziex nyungc fienx, mv baac se gorngv maiv buatc nor, mbuo gengh aqc duqv sienx. Hnangv naaic, cingx daaih maaih joux waac gorngv, baeqv nzunc haiz maiv ndongc yietc nzunc buatc. Weic naaiv, yiem naaiv seix zaangc yietc nzengc gauh camv jiex, mienh ginv sienx nyei jauv fai mingh haaix fai maaiz haaix nyungc, gauh camv jiex ginv ei m'zing buatc. Hnamv nyei mienh muoz aac, Ziouv nyei waac kuinx taux mbuo, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mbuo mangc duqv buatc nyei. Liuz yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'4 zaang 18 yiemc yaac gorngv, weic zuqc mbuo maiv douh mangc duqv buatc nyei haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Hnangv naaic, gorngv taux ginv yangh ei sienx fim fai ginv yangh ei m'zing buatc, naaiv se benx yietc norm waac naaic, naaic taux yie ganh, yaac naaic taux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv zaah mangc taux Apc^laam caux ninh nyei fun Lotv nyei maengc, yietc dauh ginv yangh ei sienx fim, yietc dauh ginv yangh ei m'zing buatc. Liuz mangc gaax jiex ninh mbuo 200 fun nyei maengc caux jiex ninh mbuo 200 fun ginv nyei jauv, maaih haaix nyungc haih njaaux taux mbuo. Ndaangc jiex, mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc mingh taux Lotv nyei maengc, dongh ginv ei yangh m'zing buatc nyei mienh. Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh 13 zaang, yiem da'9 yiemc mingh taux 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Ndau yietc zungv yiem meih wuov ndaangc maengx, meih mbuo oix zuqc bun nqoi doic yiem. Se gorngv meih mingh zaaix bung, yie ziouc mingh mbiaauc bung. Se gorngv meih mingh mbiaauc bung, yie ziouc mingh zaaix bung. Lotv cau hmien samx mangc, buatc Jor^ndaen Ndaaih-Horngc nyei ndau-baengh, cuotv So^aa Zingh wuov bung, maaih wuom-suiv longx hnangv Ziouv nyei huingx, yaac hnangv I^yipv Deic-Bung nor. Lotv ziouc ginv Jor^ndaen Ndaaih-Horngc nyei ndau-baengh yietc zungv benx ninh nyei buonc, ziouc cuotv jauv yangh dong bung mingh. Ninh mbuo 200 fun ziouc bun nqoi doic mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac gorngv taux Lotv nyei maengc, dongh ginv ei yangh m'zing buatc nyei mienh. Lotv funx baamh gen se gauh longc jienv Tin-Hungh, dorh baamh gen daaih zoux da'yietv yiem Lotv nyei maengc. Hnangv naaic, dongh bun nqoi nyei ziangh hoc, Lotv ziouc maiv zimh lorz Tin-Hungh nyei eix, mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor mbenc bun ninh mbuo 200 fun. Mbuo oix zuqc jangx jienv, Dongh zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev, Tin-Hungh maiv zeiz zoux gong njiec yiem dauh dauh mienh. Tin-Hungh kungx zoux gong njiec yiem dauh baav mienh, dongh ninh ginv daaih nyei mienh hnangv. Tin-Hungh caux ninh ginv daaih nyei mienh zoux gong, caux ninh ginv daaih nyei mienh gorngv waac. Yiem jienv naaiv douc ziangh hoc, Tin-Hungh ginv Apc^laam daaih zoux ninh nyei mienh. Yiem Apc^laam oix maaih yietc fingx mienh cuotv, se dongh I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei wuov fingx mienh. Hnangv naaic, Lotv horpc zuqc mingh mbuox ninh nyei baeqv, mangc gaax Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor haih tengx mbuo mbenc sic. Fai dongh ninh nyei baeqv, Apc^laam, gorngv taux bun nqoi nyei ziangh hoc, ninh horpc zuqc mbuox ninh nyei baeqv tengx jouh Tin-Hungh, mangc gaax mbuox ninh hnangv haaix nor haih ginv duqv horpc. Weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv ninh mbuo 200 fun jiex daaih, yaac ceix fuqv bun ninh mbuo maaih saeng-kuv camv haic. Mv baac Lotv maiv hnangv naaic zoux. Lotv maiv jouh lorz Ziouv Tin-Hungh, haiz ninh nyei baeqv gorngv bun nqoi, Lotv ziouc cau hmien samx mangc gaax haaix norm deic-bung longx, ninh ziouc ginv mingh wuov aqv. Naaiv bun mbuo buatc taux Lotv nyei ziangh maengc zorqv baamh gen nyei jauv daaih gauh benx longc jienv Tin-Hungh. Naaiv yaac maaih yietc diuc eix leiz longx haic njaaux taux mbuo, dongh gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei njien-youh haih zorqv mbuo nyei hnyouv nzengc, zoux bun mbuo nzuih nyiemc gorngv sienx Ziouv, mv baac zungv maiv nyiemc dongh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv aqv. Zoux bun mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mv baac ziangh hnangv yietc dauh maiv sienx Ziouv nyei mienh nor, weic zuqc baamh gen nyei jauv, baamh gen nyei njien-youh zorqv nzengc mbuo mi'aqv. Hnangv naaic, tov jiex Lotv nyei maengc, jiex Lotv ginv nyei jauv njaaux taux yie ganh caux mbuo, maiv dungx zorqv baamh gen nyei ga'naaiv daaih funx gauh longc jienv jiex Tin-Hungh. Mbuo buatc naaiv douc Ging-Sou, maiv daan gorngv taux Lotv kungx zorqv baamh gen nyei jauv daaih benx da'yietv, zorqv baamh gen nyei jauv daaih gauh longc jienv jiex Tin-Hungh. Cuotv liuz naaic, mbuo buatc taux Lotv aengx yangh ei ganh nyei eix. Ziouv nyei waac yiem 11 wuov yiemc gorngv, Lotv ziouc ginv Jor^ndaen Ndaaih-Horngc nyei ndau-baengh, yietc zungv benx ninh nyei buonc, ziouc cuotv jauv yangh dong bung mingh. Wuov joux waac gorngv ziouc cuotv jauv yangh dong bung mingh, naaiv bun mbuo buatc taux hnangv gorngv caangv jienv mingh fai beqv jienv mingh, zungv maiv maaih ziangh hoc daaih naaic taux ninh nyei baeqv jouh lorz Tin-Hungh nyei eix. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv Apc^laam caux ninh nyei fun, coqv yiem jienv I^yipv Deic-Bung, dongh yiem naamh bung maengx, nzuonx Kaa^naa^an Deic-Bung. Liuz Lotv yaac hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh caux Apc^laam dongh yiem, yaac ceix fuqv bun Apc^laam. Maiv gunv mingh jauv-douh go ndongc naaic, Ziouv corc ziux goux jienv ninh nyei baeqv, yaac ceix fuqv bun ninh nyei baeqv butv zoih, maaih yungh guanh, maaih ngongh guanh camv haic, hnangv Ziouv nyei waac yiem da'hmz yiemc bun mbuo hiuv nor. Jiex daaih nyei sic maaih ziex nyungc Lotv horpc zuqc jangx, horpc zuqc hiuv. Liuz ih zanc yiem jienv Lotv nyei nza'hmien wuov ndaangc maengx se Jor^ndaen Ndaaih-Horngc, longx haic nyei deic-bung. Ging-Sou zungv zorqv E^nden Huingx caux yiem I^yipv Deic-Bung ndau-touv longx nyei dorngx daaih beiv. Weic deic-bung hnangv naaic nor kuh yiem, ndongc naaic nyei longx, Lotv ziouc la'kuqv nzengc dongh jiex daaih nyei sic aqv. Ziouc ginv yangh ei ganh nyei m'zing buatc, ginv yangh ei ganh nyei eix. Hnamv nyei mienh muoz aac, ih jaax hnoi maaih deix mbuo yaac ginv yangh ei mbuo ganh nyei eix. Mbuo mingh dorngc, mbuo mingh pien Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih deix mbuo caqv-bouc mbuo maiv hiuv, mv baac maaih deix mbuo baac baac nyei mingh pien. Liuz Ziouv nyei waac yiem Gaa^laa^tie da'luoqc zaang da'betv yiemc gorngv, Se gorngv mienh sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, se gorngv mbuo ginv, se gorngv mbuo yangh, se gorngv mbuo zoux nyei yietc zungv ei mbuo ganh nyei eix nor, mbuo ziouc caux Ziouv Tin-Hungh doix-dekc hnangv. Setv mueiz dongh mbuo siou daaih nyei se zuqc daic, zuqc mietc. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo, yaac bun mbuo yiem naaiv seix zaangc saa mangc gaax zoux haaix nyungc weic horpc Ziouv Tin-Hungh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh taux Lotv nyei maengc, dongh ginv ei yangh m'zing buatc nyei mienh. Taux naaiv, mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh Apc^laam nyei maengc, dongh ginv ei yangh sienx fim. Hnangv Ziouv nyei waac gorngv yiem Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang da'7 yiemc, mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mangc duqv buatc nyei. Mbuo buatc Apc^laam nyei maengc za'gengh hnangv naaiv yiemc Ging-Sou donv aqv. Ninh za'gengh kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mangc duqv buatc nyei. Yangh ei sienx fim nyei mienh fai kaux sienx fim yangh nyei mienh, se dorh Ziouv daaih benx da'yietv. Ziouv nyei waac yiem da'4 yiemc caux 18 wuov yiemc bun mbuo duqv hiuv taux Apc^laam nyei sienx fim. Yiem da'4 yiemc gorngv, dongh zinh ndaangc corng ndopv-liuh yaac ceix jiez ziec-dorngh wuov norm dorngx, Apc^laam aengx yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox zaangc Ziouv. Naaiv se Apc^laam caux Lotv maiv gaengh bun nqoi nyei ziangh hoc. Mv baac Apc^laam haaix zanc yaac jangx taux Ziouv, ziouc yiem dongh zinh ndaangc ninh ceix jiez wuov norm ziec-dorngh, yiem wuov gorngv cuotv Ziouv nyei mbuox buoqc zaangc Ziouv. Liuz aengx mingh taux 18 wuov yiemc, Ziouv nyei waac aengx bun mbuo hiuv, Apc^laam ziouc suiv ninh nyei ndopv-liuh mingh corng jienv yiem He^mbo^lon Horngc, nitv Mamle nyei domh mba'ong zuei ndiangx-lomc. Yiem wuov ninh aengx ceix norm ziec-dorngh zaangc Ziouv. Naaiv se Apc^laam caux Lotv bun nqoi mi'aqv. Apc^laam suiv ninh nyei ndopv-liuh mingh dongh longc sienx fim ginv daaih nyei dorngx, se mingh yiem jienv He^mbo^lon Horngc. Yiem jienv wuov maaih ziex nyungc qiemx zuqc zorc, qiemx zuqc zoux. Mv baac Apc^laam maiv la'kuqv Ziouv Tin-Hungh, ziouc yiem wuov aengx ceix norm siang ziec-dorngh daaih zaangc Ziouv. Liuz mbuo buatc taux Apc^laam nyei maengc dongh ginv yangh ei sienx fim, yiem maanc sic, yiem norm-norm dorngx funx Ziouv Tin-Hungh benx longc jienv jiex. Liuz Ziouv nyei waac yiem da'nyeic yiemc bun mbuo hiuv, Apc^laam se butv zoih haic, maaih saeng-kuv, maaih jiem, maaih nyaanh camv haic. Mv baac naaiv deix yietc zungv dongh Apc^laam maaih nyei, maiv maaih haaix nyungc haih daaih tiuv duqv Tin-Hungh. Yiem Apc^laam nyei maengc maiv maaih yietc nyungc haih daaih gauh maaih jaax-zinh jiex Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz aac, Apc^laam nyei sienx fim za'gengh njaaux duqv mbuo camv haic. Ih jaax hnoi mbuo buatc yietc diuh zien nyei, se kuv fienx zunh bun dongh mienh jomc mienh, gauh hungh haic butv zoih nyei mienh. Weic zuqc butv zoih nyei mienh, ninh mbuo haiz haaix nyungc yaac maaih nzoih, haaix nyungc yaac maaih gaux aqv. Weic naaiv maiv qiemx zuqc Tin-Hungh. Fai mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hungh haic funx naaiv baamh gen nyei yietc zungv zinh zoih, mengh hoc, njien-youh, funx gauh longc jienv jiex Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo ziouc mingh zunc zimh lorz dongh naaiv deix jauv gauh camv jiex zimh lorz Tin-Hungh. Mbuo yaac bun dongh naaiv deix yietc zungv guaax jienv mbuo nyei hnyouv, zorqv nzengc mbuo nyei hnyouv, zungv maiv maaih dorngx daaih bun Ziouv Tin-Hungh. Zoux bun mbuo yiem seix zaangc kungx oix kaux mangc duqv buatc nyei, ziouc maiv kaux mangc maiv buatc nyei aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv yie caux mbuo yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo maaih sienx fim, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc kaux sienx fim, maiv zeiz kaux mangc duqv buatc nyei. Weic zuqc mangc duqv buatc nyei haih jiex nzengc, mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Hnamv nyei mienh muoz aac, Apc^laam maiv zeiz dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv yiem ninh nyei ziangh maengc. Yiem seix zaangc ninh zoux nyei nyungc-nyungc, ninh mingh nyei jauv, ninh yaac yangh ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Lotv caux Apc^laam bun nqoi doic liuz, Ziouv mbuox Apc^laam, Cau hmien mangc gaax dong norm fai baqv. Da'faanh meih yiem naaiv mangc buatc nyei dorngx, yie bun nzengc meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz yiem. Liuz taux 17 wuov yiemc Ziouv gorngv, Meih mingh aqv. Mingh youh zueih ndaauv zueih jangv mangc gormx nzengc naaiv norm deic-bung, weic zuqc yie oix jiu bun meih. Apc^laam ziouc suiv ninh nyei ndopv-liuh, mingh corng jienv yiem He^mbo^lon Horngc, nitv Mamle nyei mba'ong zuei ndiangx-lomc. Yiem wuov ninh aengx ceix norm ziec-dorngh zaangc Ziouv. Ndaangc mbuo gorngv jiex daaih, mbuo buatc taux Lotv caux ninh nyei beiv bun nqoi, liuz ninh ziouc mingh aqv. Liuz ih zanc mbuo buatc taux Apc^laam, ninh caux ninh nyei fun bun nqoi liuz, ninh corc zuov jienv Ziouv mbuox ninh, ninh cingx daaih suiv mingh. Weic zuqc Apc^laam hiuv duqv gorngv Ziouv caux ninh yiem, ninh ziangh nyei seix zaangc, ninh mingh nyei jauv, yietc zungv ninh oix ei nzengc Ziouv. Hnangv naaic, Apc^laam ziouc ginv yangh ei Ziouv nyei eix, maiv zeiz ginv yangh ei ninh ganh nyei eix. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo yiem yangh nyei ziangh hoc, maaih camv nyungc mbuo horpc zuqc ginv ei mbuo nyei m'zing buatc nyei. Liuz yiem mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh dongh lingh wuonh nyei jauv, mbuo maiv haih ginv ei m'zing buatc aqv. Mbuo maiv haih gorngv hnangv Tomatv nor, se gorngv yie maiv duqv buatc Ziouv nyei buoz nyei dingh haanh, yie nyei buoz-ndoqv maiv duqv cuqv bieqc ninh nyei dingh kuotv, yie nyei buoz yaac maiv duqv nzuiz bieqc la'nyapv nyei cangx kuotv, yie zungv maiv sienx. Ih jaax hnoi maaih camv mienh hnangv Tomatv nor, maiv buatc Ziouv ziouc maiv sienx aqv. Ninh mbuo oix buatc jienv Ziouv cingx daaih sienx. Liuz tov mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo hnangv Tomatv nyei fai? Mbuo oix buatc Ziouv mbuo cingx daaih sienx fai? Ziouv Yesu ganh gorngv, maiv buatc jiex yie, mv baac sienx yie wuov deix gengh orn-lorqc haic. Hnangv naaic, mbuo dongh sienx Ziouv Yesu, mv baac mbuo maiv duqv ziangh jienv Ziouv Yesu wuov gitv lungh ndiev, mbuo maiv duqv buatc ninh, mv baac mbuo corc sienx ninh. Hnangv naaic ei Ziouv nyei waac gorngv nor, mbuo za'gengh maaih orn-lorqc haic aqv. Weic zuqc mbuo mangc maiv buatc, mbuo cingx daaih qiemx zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo mangc maiv buatc, mbuo cingx daaih kaux sienx fim yiem Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Tin-Hungh nyei en caux mbuo dongh yiem, bun mbuo haih ginv yangh ei sienx fim, maiv zeiz ginv ei yangh m'zing mangc buatc nyei jauv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv i ginc jiex daaih. Da'yietv ginc, mbuo fei fangv taux Lotv nyei maengc, dongh ginv ei yangh m'zing buatc, caux da'nyeic ginc, Apc^laam nyei maengc, dongh ginv yangh ei sienx fim. Taux naaiv, mbuo lomh nzoih juangc jienv fei fangv mingh da'faam ginc, mangc gaax dongh ninh mbuo nyei juoqc setv fai ninh mbuo nyei setv mueiz, mangc gaax ninh mbuo i baeqc fun maaih haaix nyungc ca'lengc bun mbuo haih zieqv duqv nyei fai. Weic naaiv, da'faam ginc mbuo fei fangv se gorngv taux setv mueiz. Mbuo buatc Lotv nyei setv mueiz, Lotv zuqc kouv. Se Lotv yiem jienv nyei deic-bung, se dongh zinh ndaangc ninh buatc deic-bung longx, ndau-touv longx, deic-bung kuh yiem, ninh ziouc ginv mingh yiem nyei deic-bung. Mv baac ih zanc Lotv zuqc kouv aqv, weic zuqc wuov norm deic-bung se So^ndom Zingh caux Go^mo^laa Zingh maaih mborqv domh jaax. So^ndom Zingh nyei hungh caux Go^mo^laa Zingh nyei hungh, ninh mbuo zuqc suei. Ziouc zuqc wuov deix biei dauh hungh, se Aa^lam Zingh nyei hungh, Ke^ndo^laa^o^me, caux Go^yim Zingh nyei hungh, Ti^ndaan, caux Sinaa Deic-Bung nyei hungh, Am^laa^fen, yaac maaih En^laa^saa Zingh nyei hungh, Aa^le^okc. Naaiv deix biei dauh hungh juangc jienv mborqv baaic So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei hungh, ziouc caangv nzengc So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Ninh mbuo yaac liemh Apc^laam nyei fun, Lotv, ninh mbuo yaac caangv mingh, weic zuqc Lotv yiem So^ndom Zingh. Hnangv naaic, mbuo buatc taux Lotv ginv yiem nyei deic-bung, Lotv za'gengh zuqc kouv, zuqc mienh zorqv mingh. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun Apc^laam maaih Tin-Hungh nyei hnamv, ninh ziouc aengx mingh caangv duqv ninh nyei fun nzuonx daaih. Liuz hnamv daaih Lotv aengx nzuonx daaih yiem jienv So^ndom Zingh. So^ndom Zingh se benx yietc norm zingh waaic haic nyei zingh, dongh maiv gamh nziex Tin-Hungh, maiv maaih Tin-Hungh, liuz zoux maiv luonx horngc nyei sic. Yietc norm zingh zungv lorz maiv duqv taux 10 dauh kuv mienh. Liuz mbuo doqc jienv Ziouv nyei waac yiem Tin Deic Douh mingh taux 19 wuov zaang, Tin-Hungh ziouc mietc wuov norm zingh, se So^ndom Zingh. Hnangv naaic, Lotv caux ninh nyei biauv zong hmuangv doic oix zuqc aengx yietc nzunc biaux cuotv wuov norm zingh aqv. Jiex naaiv deix i kang sic mbuo buatc taux Lotv nyei setv mueiz duqv longx nyei fai? Zungv maiv duqv longx dongh ninh ginv ei yangh ninh nyei m'zing buatc. Naaiv yaac yietc diuc njaaux taux mbuo, se gorngv mbuo ginv yangh ei mbuo nyei m'zing buatc, ginv ei mbuo nyei m'zing buatc mbuo cingx daaih sienx. Jiez gorn mbuo nzie gorngv naaic duqv longx, jiez gorn mbuo nzie gorngv naaic duqv maaih njien-youh, mv baac setv mueiz mbuo ziouc zuqc kouv aqv, weic zuqc mbuo mingh pien Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv nyei mienh muoz aac, Lotv nyei setv mueiz se kouv hnangv naaic. Liuz ih hnoi norm ziouc mbuo aengx mangc gaax Apc^laam nyei setv mueiz. Apc^laam nyei setv mueiz se duqv Ziouv caux ninh yiem yaac ceix fuqv bun ninh. Se gorngv mbuo doqc jienv Ziouv nyei waac mingh, mingh taux Tin Deic Douh 15 wuov zaang, mbuo ziouc buatc Tin-Hungh laengz waac ceix fuqv bun Apc^laam oix maaih dorn-jueiv buangv lungh ndiev. Liuz mingh taux 18 wuov zaang, Tin-Hungh za'gengh ei ninh laengz nyei waac ziouc ceix fuqv bun Apc^laam. Hnamv nyei mienh muoz aac, duqv Ziouv caux mbuo yiem fai duqv Ziouv ceix fuqv bun mbuo, naaiv mbuo za'gengh dauh dauh qiemx zuqc. Liemh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo yaac oix lungh zaangc ceix fuqv bun ninh mbuo. Hnangv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan jienv Ziouv mingh nyei mienh, mbuo maiv gauh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo fai? Ziouv Yesu yiem mbong zunh doz gorngv, ganh hiuv duqv ganh qiemx zuqc Tin-Hungh wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Apc^laam hiuv duqv ninh ganh qiemx zuqc Tin-Hungh, ziouc maaih Tin-Hungh ziux goux jienv ninh, yaac gunv jienv ninh, ziouc ceix fuqv bun ninh. Lotv nziex gorngv maiv qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, ziouc yangh ei ganh nyei m'zing buatc, maiv zimh lorz Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaic, setv mueiz ziouc zuqc kouv. Hnamv jienv yie caux mbuo dauh dauh muangx dienx taaih nyei mienh, mbuo ganh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh, ziouc maaih Ziouv Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo. Liuz bun mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem yangh gan jienv Ziouv mingh nyei ziangh hoc, se kaux sienx fim yangh, maiv zeiz kaux mangc duqv buatc nyei. Weic zuqc mangc duqv buatc nyei haih jiex nzengc, mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz siev jienv ziangh hoc yaac liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix baengh orn, ceix njien-youh bun yietc zungv dongh muangx dienx taaih nyei mienh. Bun yie sienx wuonv yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuox njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kaux,